الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قال أيضا: كل نفس ذائقة الموت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. صدق الله العظيم. Sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita berasal dari Allah dan akan kembali kepada Allah. Makkutoparo tenrilupai to massalawa nennia passalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang pada umur 63 tahun lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara masalah kematian, narampei Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, makkedana Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Semua yang bernyawa pasti merasakan yang namanya kematian. Tungke-tungke anu makkenyawae musti narasakan maneng riasengnge amatengeng. Mappammula olokolo'e, taneng-tanengnge, makkutoparo idi rupa tauwe, musti mau tidak mau, rido atau tidak rido, narekko naratteni riasengnge ajjaleng, musti nala nyawata Puang Allah Ta'ala. Ritujunna iya matengnge mancajini aggurung. Makkedae iyaro idi rupa tauwe musti lele manekki nala maneng Puang Allah Ta'ala nyawata. Rimakkuannaro, idi engka mopa tuo napinrengki umur Puang Allah Ta'ala, mari kita memperbanyak bekal amal soleh untuk mangolo ri sese riolona Puang Allah Ta'ala. Engkaniro tomatoakki pidding lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, temmaka ipojinna, akan tetapi lebbi ripoji ri Puang Allah Ta'ala. Makkuannaro, idi keluarga yang ditinggalkan, mamagi-magi engkaki nawereng kekuatan Puang Allah Ta'ala, nawereng keikhlasan, kesabaran, nasaba magai narekko natujuki riasengnge amatengeng, degaga tenna de namasara. Pasti masara manekki. Makkanaro inilah tujuan diadakan takziah. Engkaki simata maddeppungeng maneng, mappasabbara, ya, sabbara molai yasengnge paccoba, ya, ujian nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba memang ada lima perjalanan manusia. Yang pertama, engka riasengnge alam arwah. Ya, tegaro riasengnge alam arwah. Yasengnge alang arwah, seddie kampong sininna nyawana rupa tauwe pura maneng monro koro, ya, riasengnge alang arwah. Jadi, idi engka hadere, ya, pura maneng monro nyawae koro. Ya, narekko engkana to pura botting, ya, naonroni dara, maka Allah memerintahkan, ya, malaikat untuk meniupkan roh. Ya, malani malaika'e nyawa korang alang arwah. Ya, maka berpindah tempat, ya, lele dari alang arwah menuju dalam kandungan ibu. Ya, lalenna babuana indotta. Ya, mittaki ke monro lalenna babuana indotta? Ya, de to mitta. Ya, kurang lebih 9 bulan 10 hari. Ya, setelah kita lahir di dunia, ya, mittaki ke monro ko lino, de, ya, cinampe'mi. Ya, ko umuruna Nabitta ennemmi pulona tellu taung. Ya, ko meloki makkojeko Nabitta, iyaro 62 taung, ya, cedde mani. Ya, bettuanna ada passadiani aleta. Ya, samagai, mau tidak mau pasti mateki. Ya, sidang jamaah takziah insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, idi engka mopa hadere, ya, de nawedding iye tori yasengnge amatengeng, makkeda iya de umelo mate. Ye. Makkeda loka massubbu. Ya, namu tegaki massubbu, nakko naratteni yasengnge ajjaleng, pasti mateki. Ya. Namu maga tandaina seddie pangkana seddie tau, narekko naratte mettoni yasengnge ajjaleng pasti. Ku makkedaki warampara de namate tauwe, manyeppu dena namate to sogi talangga-langgae. Dottoro lagi mate. Ya, iko makkedaki je, nisseng manenni pabburana. Nisseng manenni oba'e. Akan tetapi narekko naratte mettoni yasengnge ajjaleng musti. Ya, kemarin mantan wakil Bupati Wajo, ya, lele tu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iko makkedaki pabburai najokka maneng. Ya. Ya, jokka maneng, nali maneng, saba sogiwi. Ya. Senna umma selleng malebbi pada engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi makkukue, ya, engkae saya seng lasa. Lasa corona. Ya, biasa engka mate, makkedaki corona sih. Ya. De namate seddi tau, ya, de namate seddi tau narekko de napole ajjalenna. Tania corona pamate tauwe. Ya, ammai masalah tekaki. Ya, jadi ulangi memang, tania corona pamate tauwe, akan tetapi ajjaleng. Bennengnge makkedaki corona pamate tauwe, ya, sininna to pura nakenna corona pasti mate. Ya. Makkutoparo, de namate tauwe nasaba lasana. Ya. Eko makkedaki lasa pamate tauwe, sininna to engka tama rumah sakit, mate maneng. Egana makkukue messu tama rumah sakit, depa namate. Ya. Bettuanna ada, yami namate tauwe nasaba naratteni ajjalenna. Makkutoparo, detu nawedding tajeng alewe makkeda, aja sana je massempajang iya. Macoba wabbui. Nasaba detu makkeda macopi tauwe namate. Egana makkukue malolo mopi kasi. Iya namate. Bettuanna, passadia aleta. De naweddikki makkeda, jasana. Cinapi. Ya, sangadipi. Saba jakkammani naratteni ajjaletta, nalani Puang Allah Ta'ala umurutta, degaga bokotta ipassadia. Makanya yasengnge orang yang mati mendadak itu, tania makkeda, "Degaga alasanna teppa mate." Yasengnge mati mendadak, degaga bokonna napassadia untuk mangolo Puang Allah Ta'ala pa yala nyawana. Iyaro yasengnge mati mendadak. Ya, oleh karena itu, idi engka mopa napinrengeng umuru Puang Allah Ta'ala, marilah kita pamagai bokotta, amala soleta, pamagai baca koratta, pamagai amal soleh. Berikuammengngi ko mateki mati, mega amalatta mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebagai kesimpulan, marilah kita mengingat yang namanya kematian. Masa magai, tega kita melo lao tenna natujuki riasengnge amatengeng, magi mabiasa di silessuretta, engka sikampotta silessuretta, de nakena sempajang, tiang masalah bawang najama sa magai, nalupai riasengnge amatengeng. Ko tengngerammi riasengnge amatengeng, insyaallah, pasti timarengngerakki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mungkin ina sempat sampaikan, ya, sebagai penutup, kami pemeng bacangi Al-Fatihah, kita kirimkan pahalanya kepada almarhum ila hadratil Mustafa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ruhi. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Billahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi.